mak datua amoy bau. Tapi sungguh pun ka datua tetapi kato telimpah perundiangan. Uji dilai dengan batin nak salangkuk ganu lah kapado angku nyenyak mama. Aliung lama cadia pandai Pak RT, Pak RW, pemuka masyarakat. Umumnya teh sagalo tamu undang kami nunduduk di tanah lantai non tagak di sumpi atau rumah gadang. Kajiri tabang ramu-ramu ingguk mencakam di disaga tadabu lalu ke tanah. Kok kete indak disabuikan namu, kok gadang indak diimbaukan gala, sambah ditibukan di tengah-tengah. Ujung persambahan kepada madatua. Ana menjadi buah persambahan diambo. Jika menyiang di dan tumbuh, jika menimbang atih nonado lah tumbuh sarupo kini setiap tando adu menunjuan. Cewang di langit tando kapanih, gabak di ulu tando kaujan. Kilek baliong lah ke kaki, kilek camina lah ke muko. Malah bacapek kaki baringan tangan anak muda matah menatiangkan nasi langkuk jebulainya, sarato jo aye masuahnya. Kok capek kakinya indak panaruang ringan, tangannya indak pemacah, dari belakang alah kamu pun di tepi alah diketengahkan. Kok dicaliak sadonan tampak dipandang sadonan nado alah empamojui. Tapi samantang pun baik. Kok ada nang kurang kita tukuat, kok ada nang sentiang kita bilai sarato nasi patambuan entah sedio. Ana menjadi uji jo karanda di kami silang sapangka. Mangko kasanang dalam hati sajuak dalam kira-kira. Tangan kita basuh, nasi kita makan, samba kita ambil, air kita minum, pinta boleh karena balaku. Sekian bana rembukan. Dah sampai ke pemuda. Jika mananga kato ke pemuda tadi, ialah kato sabananya. Alah lurui jalan nabat tampuh lah apa kaji dia baulang sajak dulu sampai kini kan iyo baituna. Baru po dia ke pemuda tadi. Alah bacapek kaki baringan tangan anak muda matah menatiangkan nasi langkuk je gulainya. Kok capek kakinya indak panaruang ringan tangannya indak pemacah. Kok dicaliak sadonan tampak dipandang sadonan nado alam pemojukwi. Ana menjadi wujud je karandak di kepemudo ates sagalo silang sapangka. Mangko kasanang dalam hati sajuk dalam kira-kira. Tangan kita basuh, nasi kita makan, air kita minum, pinta boleh kerendak berlaku kan iyo baik tubuhnya tadi. Baru puai dia ambo kapal mudo. Ateh bana de lainnya. Kato kapal mudo tu andaknya bajawai capek rundiangan bakumbali kalake. Tapi dia talembak penuh banyak. Supaya makan nalamak lalu napueh. Mah karang kari bajurang sungai bajai balon basudahan bau kakincie koto tuo. Kok lama jomani alun bululue pai alun baluan menanti ke pemudo setiko ambo bayu ates sanak saudaro kaba upload di pemudo dah. Lah sampai madatua. Baru po de madatua. Karang kari bajuran sungai bajai balun basudan bau kakincie koto tuo. Lama jomani alun ambak lulue kok pai alun baluan menanti ambo setiko amak bayu ates sanak saudaro kan iyo baik tubuhnya tadi. Baru punya diambo lah menurut pasal biasa tu mah. Alah jalan terantang no betampuh cupak tataga no berisi di dalam baris coba lebih di dalam cupak dengan gantang. Alah di lingkung adek ibu saku sejak dulu sampai kini. Rancak kato kan iyo dipayukan elo undiang dipabaakan. Rancak lama payukan dulu menanti ya bos ketiko. Lah sampai ke mudo. Baru po de ke mudo. Alah beluangan labuah tampek lalu bahkan janjang tampek naik. Tentu dia ambo labuah taluang nang kabo tampuah janjang takanak nang kabo tingkit. Arti benar tentang itu alah boleh ambo bayu. Kalau itu ambo bayu kan dulu kapal muda. Kapal muda kembali perundangan. Dibalik-balik bawa manggang diulang-ulang bak banyak puah dikaji awal nembaki. Tempo dia awal tadi kan iyo kapal mudo mantap perundiang kabaki ambo. Baru po dia ambo memancuang indak sekali putih mengawi indak sekali kami. Nanate ambo duduk samparan tagak sematang saganjue suri sajamba makan. Alah bagantian kita tentang itu. Baru po dia ambo kini. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sakiro tubuh sakiro bayang-bayang. Alah mo payokan ini yang mudik lawi dage. Lah mo layangkan pandang non jauh alah mutukiakan pandang non nampi.
Mangko tatuki lah pandang padu idang di tengah. Alah elok susune bak sirih lancak atau na bak gambie gamak sadang kacak tabau. Indak baca cik jo baca tak alah cukup samparno. Malah tanie dia nak menyanjong teraso kalu lidah mengatakan jo batin sajo disyukuri. Burung barabah jo burung puyuh ketigo burung ketitiran. Sadang kasawah kami lenamuah apa lagi disuruh makan. Tapi samantang pun baitu. Sabalun tangan kakito basuh sabalun nasi kakito sandua. Karopong dulu tapan jo leloy. Tentang idang di tengah dek banyak macam ragamnya. Jangan sase kami mahawai minta tunjukkan iku aja kepalonyo. Sekian mana dia bukun do. Lah sampai mada tua. Baru po dek mada tua. Barabah jo burung puyuh ketigo burung ketitiran. Kadang ke sawah hamak linamuh apalagi disuruh makan. Tapi samantang pun baitu. Sabalun tangan kakito basuh sabalun nasi kakito sandua. Taropong dulu tapan jo lelonya. Tantang idang di tengah dek banyak macam ragamnya. Jangan sase amak mahawai minta tunjukkan hiku aja kepalanya. Kan iyo baik tubuhnya tadi. Baru poe diambo mak. Pendek kajawe diambo. Angku kapalo madiangin basisi garis sabilah. Kapalonya bismillahirrahmanirrahim. Ikunya alhamdulillah. Sekian mana mak. Kini ibarat kapa barang kodo ibarat pincalang bajuru mudi. Kini kapuluh mudo wana na kodonyo. Patiang lah sinan nak kami jongkek lo risiko. Kalau begitu saniya kita mah. Bismillahirrahmanirrahim.